Thank you so much. Asamatera itwabere tukuyigwa sinchiri yuo nande semo yende yakabere kerotogo soando chetedeka emerongo ebere nebere chiba chinsebere gatore babere asinche no mulisia taimangana rende chetedeka emerongo ebere nebere taimangana go tumokumi bantu onse nabaito kananda ibo tukakisema. And then ekero mnokoliga ligaba se mitandao yao Abigail aligere amegelio tali amaegelio egokolengere Abigail kwa bwatirabu. And then thank you Commissioner Lucy asinge chota nga atuwezi katwa ayemukate muntu naliga butagutakiritia maya. Thank you. Abigail ngora na mengari ngweka kwa gukwana iko haikuwa that serious. Yaona asige nchi ayo sunaga ndata kurwa taratibu 1-on-1 wakati tunapokaa Isaiah Nyatundo Mosongo present, Alex Mauti kurwa maro ontenga nondege best bread in town na chinga kichiroro enekia na ayenga umefanya vizuri na everything as it goes. Keregento enekingambia kerege kogera kila kitu iko sawa. Anjena bongenda tako enekinga keregento mbiekere kurwa maro no Mauricia Evans Murumbwa agotoka litukolia rero emiyo morobelio na David Mauti Nyakweba. Vera Shavaj, the happy Sabbath and full of God's blessings. Thank you, madam. You are such a darling. Nyambane Jairus kurwa Millennium SDA. Aromo treasurer. That is the head deacon. Head deacon. Yes. Thank you, Mr. Nyambane, for being there. And then Mokomolisia Linet. By the way, na ron tero Molisia ro bakungu na ba to kunyum. Karbo you marry a good wife. Mokungu mangani karbo nyu mino mokungu mya. Ebinto bi kogendra. Lakini yomo mukungu mobe koko boli Molisia Murumbwa gawa tebenga marry a prudent wife. From a poor you become a billionaire. And then kurwa a billionaire karonyo mto mukungu mobe na boko ba ekrayonea yani ogo krayo yakijionzi kwa kuruga bunago ndebia idia mokogoti buobiero happy Sabbath na Frederick Ogembo. And then Linet Nyaboke Mon CP Frederick Ogembo kuruga ngesi die tuko ndani Jeria Kerubo kurwa chinse mochema na Bahrain Kingdom Goikanka Kanyimbo na abana bane Makdota Masidiga tuko ndani Joy Mochama Nyangusu Hoteli Ntakana tuned Gazbon Nyambati watching audio kwa tena Joseph Mumanyi na Nixon Nyambane wasalimia. Gazbon Nyambati na Musanyo Mokonku rachinsa mochirichia Maiko Texas kurwachinsa mochia Ohio Columbus na rosta watera kolinga watanga. And then ratomo buge nugwete mnegwete bya kurugabu. And then antanga happy new year Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands. Antena onde imeyomorobili ya pisabali uchia Sekemi Phyllis Eden Nyariki Ma Nyariki Riz Samaro Thomas Omao from Germany, Anthony Ragori Kerubo Pande Alves of Pande Tunda Green na abande karo nalo Empire tuko site nalo tu nazidi kuwepo na wakilisha Eldoret representing the Empire. Piga moyo konde hatuogopi hasira. Think I love this. Happy Sabbath kwa baba dogo Nairobi na ondege Martha Kemakure Tangi na mama Brenda Senior Adgal Mogwa Happy Sabbath. And then ogotera kwa YVM Timoi Chana will do me good. Chinkuru kwa mkate Enoch was the best bread in town. Ekaro abunkuru wa sense media ekuru kwa nganero asakuru kwa Facebook na boygo Madam Commissioner Lucy Noalegari. Morning mkate. Happy Sabbath ni Sylvia mmoja kutoka Njoro na Kuru. Naomba song ya Njoro Central AY unaosema ashuru. Korengaredi Abigail is my able director. She will do that. And then God's Spirit is moving via those musical notes. Blessed Magutu Senior. This is Pastor Magutu. One of Abarandi Barinbarre who inspires me. Sure. Marandi Yogo Koeresa nga Inki Adonai Diminity. Elohim Kidiminity. Station again. Liandong.
Liondo Ng'are. He does as good there. 0726447367 ere namba ito yesimi ekaroto gendete ase obwanchani bwa Nyasaye nebi nabiyaye. God's love and justice. Na bibigan data togoche kurugaiga timaiti ose igachukira ose nkikiamuria murumbwa o confirm ringano ale Abigail nyo ko igumurumbwa na bagota present egerta ndra na tanda tukuruga tanda tuligerete murumbwa. Happy Sabbath. Happy day, happy Sabbath in the studio. Biatore twensigaiga. Sabbath. Yes. Ngata ngura tambera kinende tigan komenta ke gosikware gochange. Babaire buyabo no ngwete kurwao. Ai go ntat go ngago se gwachirange. Murumbwa. Biore. Mwachire westernization paka abana mpamaiti the way they are supposed to kwana goitaba ono bago to kori kende gions kwaya bwataniga tianda arara iga Sure. When I want to pray, I I put my hands together, I humble myself, and I'm ready to pray. Mulise sabato chake. Motongi data tuachira sura sema biawono. Biamona se urendi buye watu rendira se wikengima na ndem biamono no anyane bisio biembura sema biawono iga. Kera to kuchigwegire lesson to akwariganirie obamona intwe turae muiko mujenu anyara kaba tuigolera tuwegero wanja kwa utata Nyasaye sese nekero ya moto yo tuligereria singa keji no yo to getegereta singa keji ga gara so bwamo to kole lesson yiga tuigungana watoreje sijimbara tiro chao chaka mona intwe na ndokora mona intwe na ko sabo itu getrasirite so Kristo motorito. Amen. Amen. Miamana singen chiayu obwanchani bwa Nyasaye nebinabiyaye nabitanda takoligereria asomo salamu olio orase lesson kurusiko wokobeka chiratiri Misani. Chiratiri chiga chibekire gaiga eratiri ya mase chiratiri chonsi ekongo bwo bake neratiri eria ekobekerwo omonto korukwa nga Belzasha. Elikere kubikwa ekekubika umanya gutuka nga Belzasha amepungukiwa atuka ngalige na lililia mwino gali igorire igoro karibu pastor chuo cha lioka unagocha kurwa bugo chuo cha pastor kuna there's no harm as you come ngora igo ya when they are doing you good muntu no mungaini buna kobera kurwa thank you biae ano muntu mungaini ande ko kondigereri eliso matheri sondro moibuli ya ukurigereri na wagwa agethike buku ona bigali ondigereri data go salie binto karibu na baraka. Amen. Akumingana ki pastor na goroche goro ngingo gana mugonga no ne bisibye mbura kumba akambura kangato bigetinge nchugete. Yes. Mulisia murumbwa iko narenge gukwana nga ekero mizani elie kereko bekwa kentongere kamogego cha kiangoboi nga ekerago pimo oyo no muruoti nekero aro muruoti egenteke monkerego chia chiarorekana uruoti bolia could have made him abo unabono murayo itobwense ite ya Kenya bono ega gotango igotomo bwete lakini makobeki gento kemago chagari kemako matebinga kwabekirwa asiratiri nande gwatukire nga bulito bwa mboisaini ekero orabe kweratiri eri yobo Kristo bwao
sagera korare nga pimo sobo Kristo bwa ombole na obi chinde asikera kubyengera yao mweka bu musiki riri bwa mweka bu musiki atenga pima ngo bu Kristo bwa go sembole na obi chinde nkoboliga ase chiratirie chiga egento egetanga ntogo chaka tutarachiko bekwiratiri umwanchani mboro. Sure. There is love, the biggest love. Again, tekega na kekora abantonyo nkwanya korigereri ntage toligereri rero oiguga that God would have lived with the heavenly beings atatonga mwanya bantu. Yasa na bankobera na malaika and then they live there. He loved man, that is why he is creating this akwanda kurugabo and agonte bibuna ekoba so itakuwa iko sawa. So nkwa ntanda tukorigereri rero iga tukorigereria obwanchani bwa Nyasaye etanga God's passionate and compassionate obwanchani bwa Nyasaye tokubekega nga obwanchani bwa Nyasaye na mabebe. God is passion and compassionate. Igobire is passionate. Is passion. Okay. Yes. Thank you. Is passionate and compassionate. Tege usiye na tenga igaichire obwanchani igaichire amabera. Yonsi gabe bwatamu. Yes. So that is ekeroto kora yom nan kogotebi karibu wiki elia nkikerito aso bwangu last week igoto wate ekitora tabanga komogo Nyasaye. We are pleasing to God. Tu aligereti about emotions cia Nyasaye chiko nyaraka cheba chiko gokia na ni gakokiwa ekera abantu bakonyaraka baba goitabirana na chirocho positively. Yes. Wasegera baguchitabirana ekera ko ba maminja riori ni gakonyaraka bagakogechigo wasegera bataikoigwera ni goseba taiguchi goitabirana. Yes. Nyasaye ni gakonyaraka bagakogechigo asayo ayo na twarigeretia eikieria ekera togonya kogenda guchiabu gaturigererie asirit koria rero ekera twatebanga God is Nyasaye ni gare oyibu bwanchani. God is loving. Like that. Gorgabu. Nyasaye igare passion igare oyibu amabera. Yes. Aichire na amabera amona I think na amono bwanchani. Okay. Neke kongo gegotora kero mukonya gukerigereri kurwabu go egego ja kurwase Isaya nena kianda kongo kya igi 15 bwatera abu iswali riroro rikoborigwa riko nyara kabari gotoira rinyara kabari gotorokereria na ndiri iswali eriga ribe very common yes applicable go ja se mwanya bantu ego nyara kabage kubori nga ine nyasa omukungu na nyare kabaga komweba omwana oye oyu aiborete kurwase enda yaye koboriega na in fact ne memory verse yamanya ko bage guitabirana ine swali kobori kiromo nawe kobori nga ine omukungu nebo omwana oye akogonkia. Yes. Erinde tarorera omwana oye aiborete amabera erense yoki good ine omukungu nebo omwana oye akogonkia erinde tarorera omwana aiborete amabera abakungu. These are three questions, three statements. Ine question mark. Omukungu nebe omwana oye akogonkia asichimbere chai. That is it, because na beko bikorga. Yani that is the question. And ya to bukima. In fact, everyone will say no. Will say no until you read the second part. The second part yamanya goteba ngana ki. Abakungu nabo bari tigera iboye. Yani yes, they can. Naba utababi kurugabo. And then the last statement concludes. The last statement yakuraga kolende inche tinkobeba inwe. Kolende inche tinkobeba inwe. That is the part twarenge koligereria asensemeye. Asebicheri koliya rero we can see one mzee there.
we can see omosacho yo bunari gaiga there is another man uitali mwana karo kuri ile koragero gumuntu yari gereti gaiga gwikanga ni past anu na chikuri nyenjo mubeka ine gaiga na kwaraga mbia you see when someone is ekeren koro omuntu asiono ire you need a leaning shoulder ekero muntu aichanete ekero muntu the hopes abwate ekero mukungu ogosemeria kwae once kwarenga somusacha the same musacha umusiona this woman cries literally na ande tari korera igatumna bintu bindararira matenda bakungu arabone nebikona nabakorera ake gumonda tamanyiti juma de monda my thinking kumorera I don't pretend but ekero korigere mukungu erenga abakungu mariga abagale angenza borera iga okay but when you affect her heart tari korera litkeri ka korera kagenderete sure. So the only thing that will comfort this woman nekero akonyora omuntu atrusted Oliyegenete omuntu iga etiyo tabanga give me a leaning shoulder sure. Nga asingo tarera egerengendere korera abanta baiga toko omuntu a leaning shoulder omuntu ogosionara will you? Aye. Yeah. Come on. I think I love that. What is the statement? Oligari, boboli kujianga. Nunyale. Akia maeno kondogosionale bi ngayokoli liko kama lile kilia tuli. Okoli ile temo. In fact, I have seen this, it has happened to me. Injebe kwa mlisingo kwane kena ekwera inanibidi niongee ukweli chinga kichinda. Kutoka tole kanisa ya roi gamno tolika. Lakini omuntu oli gosiona the pastor kuguchiko sogo chiali gumurangu no lyoyomo kwama konyoro mu bisuri mwankaire nero ogunka ingo sogo chia ngoko ndangero chimagega ngirane ara merengo njokere chimagega anda araenda. And then at least even to my cover by the end of the lesson yes nakie kitota kuligelinga to sibie naki to kuligelinga that's why a question yeko boli yes nikiagera omukungu oise kuligereria njirare riro mwana asemetie nyikianda ano ma yakoboli ngari swali nga ine na mwebe na ndama ine yaira niringa herna baga koraki na bakwe and mukate we have seen so many things yes iga street iga kanyoranga omukungu ibolete otugo mwana tutire mwana gaguri bago cyakwana na ujandega kwanyora kodreki otugutire lakini nyasaye oto ada assurance nga injeting ko nyara ko bagingo koraki gingo batiga korigereria tole omukungu ase ekanisa ase obobanie omukungu ninki sure. Na nyasaye munagotigara ko banyasaye because munatogote nga omukungu oyo ningo kanisa na biri baba na wayo nyasaye tawo tuwe ko barigania nde mwensi tunyare kogenda 0726447367 nare namba yeito ye studio ekero togochaka twensi asukurigeria lesson yega yerit kuria rero lesson yega obwanjani na mabera ari na twateba tai tsangana kibokoba muri simurumanya kungwete koranche nabo kwarenge gutuigorera ekero pastor Geoffrey pastor tukwani koranche in a very special way iga mbakwani ngambuye muri piyamar ekiagera amatuka abeire tutaraumera ego sabateri twara ende namkate una kartigango sara arona na bategari baibu mukata kon digere meto chisatana nusu chabo tukonga amusori mambinto ko chakotoke studio enkanyoranga ese to samurais aya aronga soma kigima so wikeria mwanya aba tengari baitu bali barigeretie igo yarenga live korwa sengera manga model girls no yarenga live korwa na ko ligerete nonje na bana tengerte buno kono ko kukia bana mande zinyote munanga kwani bantu omwana osiyurulia mubwata ora tandara kiende na beta keirenga bantu baitu bana rengenche so miyamana sengenchayo na nche kona renga matuko iko mibuho bo molisia bo mobile to ko toto nyanjwa no na rengete days of prayer nanga kora kuromete ngero ono no tra
In fact, when I run to high school, Chicago, Akinende will be coming. I don't know what to recommend, and I can about the Machando. We can't know again. We can't thank Konaka. Corona Mugo Galiga, Uchirora. That Kumara Kinako Jago Chiro, which you game, which you have. Naji, they tumble a cover for me a bass. I didn't even know what I was. The wrong one junk, I don't know as a coin, new moon on the Kyogo. Taimangana aya nali asebin to be tokube kurugaika. So much happened within this week. But rubu yabwanya sae na mabera ega na tet kuligeria karon kwalgania pa Mauricia Elder Murumbwa Geoffrey Otieno. Right, Otieno na dini dibanji. Otieno wanya. Otieno Geoffrey. Na Murumbwa on call events. Mauricia Murumbwa nyago tuigwete koranche tuigorere muna ogo igore lesson egare tomago chega tukwa. Mbuyamono eno ne studio na bantu baito bonsi ando sia semotegerete na korigere likurwa. Pero iga korigere amangana manene a samariko. After sai agokwana na intwe asebi totora anyare kuigwa kiagera ebibilia igeri kire asomunwa mwanya bantu barayigwe. Yes. Kero ingane digo somwa kigakire twarire okumusana na ngekeneke nkero kiyo bakema kababuri anga incarnation incarnation ngaja sai agaucho akarwa kurukobanya sai nakobamwanya abantu ndiro the fact remains no. If the Bible is written in a human language, egere nchenaya sobore uwane na sobore uwa ogwe bibi oyugwe kiromo naga nekiyo yonga rero iba kuri turi na nesai ni gaiche ogwanjani na amavera passionate and compassionate God. Nekene ekero sigasiara kire ese buya seven last time sabato yaira yekero more manga model I watched it and that was a good program. Enoch, thank you. We need more in our schools and even in our churches. Kero kwa wanafunzi ribaga naro dio sobete ke soe keria kwane tena kwante kanekia Nekene kene security yake kwanwe. We need to see our children growing. Yes. The summary also across the scriptures. Jasai ni ga koro kiwa koba jasai oijire obwanchari. Obwanchari bulaye anene mono ukumurigire ni na kwabora insera achorete aba Israel idio akabaruka egesakia yekero. Onye chiefense ya sai agwenda gochora irio chirena na chikobe bisakubiaye inchiro chiabwate chindemero chininge inchiro chiabwate abaruani nebiruanero byogokumya korende agachora badia bachayire badia barenga sobosomba badia batabwate kende yos irio akabadiere ira amangana na oso saboniga asamariko esai ko kiwari obwate nere kitabu zero times ebi watu kuweka ne kobe kwaroro injenaye turanyare kuibwa ikiagere tigare muna yare ngi we may not understand anything takiye kogera nkora turu mugwekano tuwo aba ibo desenyu omo esai akoro kiwa koba chile amabira wichile bandani asamariko dakiye ko gatokora abantu bagwancha eno kuyaba difficult times ko mucho korengeredia bigete kitoko ka productions ekero okorora umusacho mugima akorera kirambiro umwanoye oyirirwe obitirwe tamaje tsare negento yekoroma onye kireke ene ekidabora kwa family nga uyu
when I remember you, I don't eat. When I think of you, food no go throat. Imagine that yes. It's unfortunate. It pains in Oya, who are able to run a diet and Koreane, Yaro, Yonsi, Roya, Nabokomonatana, Omobeke, and Seguni. Keep the one. The Sao, o to ansete, Nigo, Akoro, Kiwa, Asuwa, and the Quataranga in there, Omokungu, Neve, Omano, I went to Kurasi, I can see very high. We have seen such cases. Corumbe, Yasai, Botabe, Nigo, Akuma, Yara, briefly, our Israel, a sort of a Ruabo, Igova, Babi, Babi, Kiro, Kerio, Babi, Taya, Babi, Esa, a Koro, Kids, Windi, as a quick killing. But here, Fogera, Botabe, Bakava, Rampona Fogenda, Isiko, Yoke again. Where did I say a Kitiko Hanga? The Inde, the Lakova, a condition, Hatuba Irania, the Hindu Vancha, a Caravan, Iga Kovancha, Chirima. Ilona, Upiamu and Tenubu, Toko is one aside, is Koyare. Nubu and Tani, Aga the Jet, Tuantane, in Tuan, in fact, bottom line statement here with Anoia. Asubu and Tenubu, I am a very the side, Niago Tuaria, Tobe, Una, Ere. Asubu and Tani, Nama Verito. Churi, Kovakonia, Abaminto, Badia, Navarabo, Maganiki, Coralua Mavera, Maganiki, Wanta, in Abantava, Ntubate in our surrounding, oh yes, Abantava, Ntuanute as a church. Ntuche, Unde, Organitia Mavera, Unde, Organitiu Wantua, Imbaro, Niki, Ketoraco, and a Wapuanera, era Tibiria, Lone Yorango Chora, Tibiana, Sakarayana, Nese Maya Moya Tibiga, Munde era Somosalaba, or Yuris Koya lesson. That's Maya Mogia, God's love. Ese Moya Cavalera Tibia. Me, I want you to be like me. Again, all of you want and you won't say, Minky, if you love me, you keep my commandments. My commandments. You go and say, Moya, come in here at you, Yeganity, Mua Senasai, Asokura Machikai. If Kenene, Nadige Kubuatia, Omonega stick and say, Moya, come in here at Tiga, more of here, Uan, Uchia Sa, and when God has loved you, that's not the end of his love. He wants you watch and you will wait and Korea, what I'm okay, what you're moving. Don't you talk for real, so good. Tutori che io uguale di robot, uomo di nada, serina, você não muito. Amada love. I'm sorry che era e perché che tocca bene tega, abaivori, perde pare, vai ieri. Uguale di robot. Non è esatto che tocco, sometimes you get a relevant. Anche a sapere da gure, ci di porto uguale di uguale. Voglio Mukungu, o Kongo Mwane Mitikiata. In Nani, e what I saw, Nama even, because you could get someone, Jenny, more water and Amara. I think an example to a rule, or you put one time in Eremono, the Eroquamona Chile, Quabuitile, you don't even fear anything. Who are telling you, or what I want, or say I got a woman. Ramana Yabari, Kurubi Kuya, chapter 14, Isaiah, Utakirina, which not of positive to Osama, Ekero, Isabella Terrana, oh Lord, you show mercy to those who have no one else to turn to.
obviously we have still options in your life. Orotera bane ke ndakora nyasaye genene na utokumira na muino, he will still wait until ekero wocho kwa bateba mo monene timbu ya tio ndende yene ondenda asemerie odatigaye odenda ne verse 4 tuchotera omonene nkurware his response obwatani bogotorana amara amabera Yesu asokubwata nokuji we see Yesu okworokya amabera ile gutyase bari bayaganete ino bari bagutasare ebe barwarete babwate metado amabera ye niyo akobayitana yasawo yotogosase igare yasaye mindem yasaye oganete asasi mwere yakiyako garasamba chikaye yaga tebana tutwara tobana yasaye kile cyose utatiga inki ine amabe n'ubwanje rwa yasaye na kibikorekana no mweri oye na boto asukorele cyo gito karibu mwezi asedeto ya rero ekero to kwarigania abami ntobara studio live tumanyetenga yasaye God created people akabatonga with emotions. That is, emotions nebirega bibire bitindi. That is okora amaninga ataboso mubere. Nagasawo itoka kwa korire bube amaninga nera bagota bangayi. Uno mwana no korabo kurindira ndo ngoroko boko oturangire. Na to akire twe including barugwa kwa neno kutare gase mai ngekera bako soka bako endemere boyabo abako genda ndo muri rugwatira nandi bayirana. Yasaye n'ubwatsi iganchite bonsi atari kubeka mbebe nganasege nchiyeke neke eno karibu karibu sana Pastor Otieno na Mauricio Glory na nyuma y'imitambo nimetenga we have the best mwana tokonya gato kugwa mangana ya ubwatsi ni ubu ato ile tuburu kigotie sabande twanye yuboja kwaye. Amen. What a beautiful introduction Korwa Celestine Gayeri Tukeriga. He is there. Lawrence Nyabuto Koronya Ngiti Village. Karibu sana abantu banyamiti mwensi. Kereke nyoro kero mechi mwensi pi ntunturwa choran turwa chaya ni goto wancha ekara toko bariganiye everton yari basanga eyosuniya 0726 44 73 67 togo ikachinga bichi toko igorera nimate bachakirwa katisimi bachakirwa kwegorera tore karaba comment. Today we are very short. In fact ande toko manye mangana manga koro chakara ewiki wocha saa 12:55 tuachakira saa 1:30 saa nugeta stoko kore saa 2:30 tuakorta saa missions ready tugenda kuchiawe agar kero munda ikere lesson bali ba kunyara kugenda kurugega tugenda motwensi mangana mayangantere channel number 38 asizuku igo asiki sections cha Africa ya mocha isano na isoto na bogo chinsa mocha Malawi na Zambia bado tuko na bogo tonyora biega asimitandao yetu ya Facebook na bogo tonyora Paris Santa singing chonona na botu gwa kuro chinsi chicha Michael, one of the biggest fan. I'm humbled, I'm proud of you. Kando chikanga aiko gotogera ando to amatera to abe kurugaika tarenga naki aba na bomonto abaibuli bakole ndabana bange lakini odino muki na mwaba kero monto tabanga imamo mino yani okira ragari ka chandikete go to chigabu bakubekurwa elda orenge nonde nanchi nonde gaiga orenge kurwa mungane SDA ondenga mungane. Thank you asingena na kia karole to chigabu matega ngawe South Africa. I am proud of you. Yes. Here we are. Normally sick. Just past. Biyamana sing introduction Mauricia darwo overview ya lesson bune ko nyara ko bagya ko ba wono to ta koira na tori geringa kinya saya ako nyara ko baga koirwa na bago ko musufisu kali na emotionally una mwanya bantu ko nyara ko ba to ko genda. That is why anya ko baga kurwa hei maje ya ekefunga kikia Isaiah 49:15 ya ko boria nga
omuntu nanyara omukungu nanyara koba gakumweba omwana oye oyu akunyara koba gakogonkia irichi buri ajaga namahene nabakoraki nabakweba lakini Nyasaye tata oyu tutakunyara koba gakoraki gagotweba in all circumstances that we do igonga Nyasaye nigaetanitie obwanchani bwa omongina bujaso omwana so mwebori bujaso omwana oye that is why ekunyara koba gakoreta mfano ekabire eyo ekiagara ye kunyara koba gatorokinga amabera Nyasaye ngakiare gosinga kia kunyara koba gakobeta buchime mono era nyara koba gakobaiga kera tukurigireria ekifungo kia lamentation gosekerero isato ekifungo kia 22 eyo kotoletereria etari korukuga Raham eyure yeke iberania eyo kunyara koba gotorokia eri goseriam eyo korukurunga from the womb nekere kurigereria egumbu ngakire nabamba eno koranga kyumukungu akobina usabe cyane kasemutinyeria lakini nando borobia karayibere ayonse nyara koba kare gakoyeba ogendereria so that is why wana karatu nyara koba to koigolinyoribuga egotoro kimono mono anene ya amabere amono nobwanchani obunyasai akonyara koba gagotorokia goja story in other words Morrison yes ono elinga mangana ikwa yatire mangana ina bago chanda abangi inkia mabera na inkia mabebe amabera amona amabere amabera actually na mabere they could be the same thing lakini kire more deeper yani na mabera na bangora mukatole njara mora banga hakimukata na bari yaraga lakini ngani o sympathize na mabera sympathize na mabebe igongo korera mabera ya action yes ndio nyaka kwa exactly una to la bale ndarigere pero gisawo na yesa para ikiagera kurigereria onyara barweire obarigereriga ekera abande bafireti ngarero no sabato no eno bugweni obwo tigabora bagochiago otebanga no oyo the best thing gukora igonko mugwe ngo burwenia because ni njembi tewe ngana miko igo na mcha ile barabira ogera banyara ko bawo kara kibayo so ama ira ra ko dara ko korokia igoro yobwanjani bwa Nyasaye in any case yibone kujara ko bayo toleta igoro yobwanjani bio ko Nyasaye ko dara ko ba ko beka tunyare ko batu kumuobe mose koibwe so because keriyo dara ko ba ko yo mino na kikwanya adire ko ba ko raba and because you look at Matthew 25 ugaria indire kerawa Nyasaye wo jane ngaria ya ta na ro njara mo garake timwana ndagira na na rengejera muagaraki muandro and the people will ask India ya garake Africanete so whatever you did to your brother ikio na kiugana da okorera oyo mino so Nyasaye inada ko baga gutwanja egera twanjire let us extend this love goja sagarake goja saga that is why I would make a kufungo gawo kufungo ngara rat make it kwa sosea egera it make osea iga ko matenya genda ora to mukungu uri mutayaye munyare ko mo ko ibara mono gone na there is nothing kebe mukata egera ko nyoranga mukungu no mutayaye yare which are na ro ta genda ko omale it is samara ndio ndawa banga konyora badei ebantaba la nganchire tumeke ndawa muni go ko ba kanene ogajire amaino taiyo kagajire kwa garanda go tumogochi ratokando chiga kile dosa de mwancho muligereria amangana mayanga elson yega nera se YouTube na yamba tebono iga YouTube Tegatembe TV na FM na bogo tunyora bono iga aselson na bogo nyora megeria ya 1-on-1 na gambete ase YouTube account. So in short, obwanjani bwa Nyasaye niko bwetanite bwanjani bwo moyori uja saba omwana waya go asenjire kabire and the same one inkiringa Nyasaye oliyo korega na kabona tibwanjwa na era kunyara ka gwanja. That is why I would the say na omukungu mutayaye na era ko ndo nyome na muibora barada abana bae in other words igere majari omotomanga go and bring that one wuna mwanya bantu na wako na ranga tuatayaye tuachira alama na Nyasaye
lakini bona kera tu achira ba era muna nyasaye na bado na bakonda guturangiringa injua sende ekiagera bado ninkolete nimbaga neti injua sende ekiagera injininje nyasaye ino ninjira batongete na ande ganga ya nne ringa kera yo manya ka ba karaki ka gotoreka egera tunero bugimaro bwa kare na kare pastor Mbiyamano ono omwanchani obo bwa nyasaye nabo bonene wekera ekengonga ekamari kulire loson wada banga omukungu ne bagwechanda asinga nchomwana una haga awechanda asinga nchomwana wa Ishmael awechanda lakini yamena watabana kunene no wechanda ukoro okwanya sae iwokoro korene wetane go chanda kore kumwibulia go chanda moina we chanda asinga nchomwana wa ono era to galina ema galina ekero nyasaye agwatu banchani obo na mabera ono amabera yesere yako yetane kwa mabera kwa mabera elinde ngora mabera na ndote kigeta tambo konya kirkiaga neria sayu nekira tabenge tabotra ya mabera amabera mulisi ndo wangoranga akimulisia achandikite arasanga maristo areko nyorege ntogete igana baoye onjo kakwa nanga na chanyo na ndo kuma sababu na chanyo tato ngosabato lakini and God wants you to be part of the answer. Yes. No, amabebe igo take the action. Wadana omulisi otori ndongera takere ndekira kitonga kora njini ngwate chibasa chiri bingi chibura wala kwasa ni mulisi okoliyo bakonyi na ayekwa amabebe na utakana mulisi takere ndekira chibusa to ngwate ndi abasani wala to to sento mukore ndi that is the compassionate amabebe aliyokora ayo nyasaye akora asabana waye nekera tebiyosea na genda mulikoye sonera tabiana yani itana imagery n'umugwekano ejeria intuna wa Israeli turakiraye turagombugana tugona butaratu yani tugarama nyabona musacha ocho tabanga ne na tiri kunyo maru mbekeroche polwadis unabaza kurojo tinga marwawe ana mambi nano juwe ko nanda ko nando ande na motanga ni oba tisugo baadhi mbali na ngari monta batizo makose mara katano ako roche azoka azoka yani yavera mano wesi bitu yavera no wesi ekyavera na tara ikera yeso yobya na senge nchahi kele to haki abantu bandiko tinjira ngi na ngi ingi kesa ta ingeri na tonjo ke kima to watana moner ya ta na asenchereye to chana nyasaye bado nyasaye yawa to ko sana igina munaka genda njibana nane ngona ko bwati ngona ko barangerino ngona ko bamusande ende mo changa na nchi erinde uwanjeri wa nyasaye oya gorogana ekero kubatira ne ko kubata no ko ya ngato ko kigwa mono igoro y'uwanjeri wa nyasaye na mabera ye una bichire igora tabana mwanya bantu yono ntunto wote chimation ntumbira ne jumulisha ndara mbito ko ni mo ko mwima ntumbira mo ndaka lakini nyasaye tu igara ko beka na era bari kuba umunye no mugoko obukanyeku obororo obonjeni byose no biri masari roya dio era ko yero somi ko wanda no mumwa to ko yero na rago ile tiri swali akomboina basta ele somi ga na nyasa no bukanyeku no bororo na kimoda malikara kana nyasa yesa ta ya chuba kai kurara ndukuru kanisa ngasa atra ngora tigera ajela sigora no habla yo de aquí ya sabe tú me has preguntado muy que hasta hoy ko ke da mami ko la quiero ver chulo y se ya es good because tata que tío kwa mami y gata que todo no se puede con no hemos dado que rotola su canga mono que no tanga na yeso mono que todo lo como mono sama ima ina realidad entonces no voy a llegar
nyasaye namabebe ikoikwenda kono guichoasitore ekiara is the source Is the source of all these isamuno kera abangene negetacho machitago kubwa abarende ngoborari abarangena rutingo kwenda kwara riwo kirati abangena machita imukane jagi lakini yaba is the source of everything ebintu byose babikuru asali ekera turabamo na Kristo elingwe tunyara konyora byonsi biriategete elitonyore kuwasali yobintu abakanyiko yobintu abahoro nakiye kugara ndiko mulisha kono kwa menche nabona kero nakeroche ngakehu kabekero eko muntu musacha wakenye muswati betie bagi bagi yule sukuba kwenda kwa ni wiki na make sure we said ni bagi be yo make sure we said bagi atale tu nande pesa kwenda sema no muyuli akora akesa marakiri kasi tingoli it's because uno muanya bantu bo elinde ngora tebinda bantu makerabe no yino mukungu bagreje muyoso kagene onya koto koba go jimoino anya so ko jimoino ayo jimoino kagera ko ba magana tayo ibara ora ka ebete weta ni okora ase njo kaleta makuli ayo mujere iwa kuli yete yebintu lakini ngante da wera no nya no rio kaleta igo stiri nya sango murangiri ale na mutagete na no akomu abere na so iro ngigeri nya sae na ndo to twali ne engo to sale biya to ikirane to le biwa njakwae nasawe tu bunga malika tabana igaro munge bwo ya bunge bwo nje nama abera na watu wale sabana twensi abatu barangeri basa Kristo na to itabera ne wocho na indu tatoro kiwa njanyo ya malika tabana yo tancheti oitamurujia sai ya sai no ganchani. So the source of love, the source of compassionate, the source of passionate yonsi gekurwa asya sai nere soko ya bionsi yotora kuche kurwa sai itunya tubaka likia sabande iliyoka katora itaro kurusirochi ya tonya kanora macho kwa ile wando katora kurusirochi on mentu katoita ba kwa musikurucha aso monyene ase soko itunya kwa kugulia topo ile wando chimoino ya tonya kwa ile ntobira mpiti enyantola bucha. Actually nkelinga Yesu ni gari full of compassion. In other words, ekera nkonyora abantu bali bali suffering egenda go kore getangani okobarra mabebe oba address nyara kabaga kabagwe akobabiyani. Ekera we kaigonyora abantu bali scatter like Jerusalem ya gweze kuba utagenda to go ya go megarich. Igago so compassion. Ora la maana abantu abanga kibakora kibaga na mami system ya ene anya ara kabaga kobasangireria bunengo ko ego sangire bichuji ibya ya bibeka zijimba baja chiaye. That is why in Matthew 23:37 ekunyara kabaga ge gotorokia asinjere kabire. So nakiga ko yara gutwara that compassion ekere abirigo na andi Yesu manyene ni gakuuru kibuno mfano goja story ekegera akerwa aseginje bibiana amona naye na kiare ngo bwanjani obonene na kiare masi erene enene ekegera ni gokonyoranga egaru ta karanga yaya abana bane mbagonyara ko bagosira tigangirwe for their sake. So Yesu gweka ni garo mugwekano asengencho yogo twara amabebe gose masi and compassion ekegera gwekaniga mo airwede asengencho yogo kwa ebibe byeito tima tinga no nyara kabago kweru asejire kabire because Yesu mukata tenga ngijiro ko bambwa just for the sake of your elder brother there na bowe koligereria tanga ai kila mtu na msalaba wa kila mtu kwa kivota kama msalaba wa lakini Yesu ningeruete akamanya konyara ko baga gocha agakuwa sengenjo yebe byeito. No, there is this chilas God nakike ngoboli inkia kunyara kabaga gutwarira endamuamu Yesu ni gakunyara kabaga gutwara asengenjo litangani ni gagutwara igabwate care gocha ase abana baye egera banyara kabaga gukora ayara marungi ni gabwate wanjiriri koringa omuntu anyara kabaga gukora amaya bone keroko nyoro omuntu akanda maminja yayo ni gakonyara kabaga gutwara endamwa ngaki abana abana akwirete kanga batakora ayara marungi baichase asembe lakini wana mwanya bantu ni gutwara endamwa mwirete hata way round nakiwa na mukata go drive ga inchenta na karaki ndana go drive mahana watu are oyo asoma como muisonde era usuni era nzira karaki go drive those are the endamwa yake ya mwanya bantu lakini ya sai it is a positive
cheras usenda mwamu ere positive eyo kunyara kaba yatara keraringa naki to nyara kaba to kora ayara amaro izela zinga kanga pasta ni gare ase sisini mwangu. That is why ekora liri that protocol san iga ko genda karagenda isiko anyara kaba ga koirana iga koirana mo keranga amaele na anyara kaba gi gokoraki uyo ga sirete wono ira wiranire. But unfortunately, not kwa nyaranga from within, mbara bago feeling injina nya kwa nyanyaru kahiriak na kyo yara korak nya kwa nyanyaru na kyo ndolite ya so let us be faithful to nyara kwa to kwa begenwa to nyara kwa to kwa tia yogo jika kwa nyasaye, and then from there we will now follow asike manyaru kyano kya nyasaye nyasaye ni igwete karayo mo asa chimba baja chiaye so ekara ko nyaranga wachiri isiko yechimba bachiaye na bagutware ndamwe na kyuria nyara ko bagago soka isiko yechi yechimba how do I long nyara ko bagin koirania oyogoja oja asende lakini una mwanya bantu raere jeno ko nyara montago ko igwera bube asengi njuke yagene gatakalitiki getai oko igwera bube otanga na igweto se muga kolira rango soka kale infidelity egente kabirek lakini this is the same person nyasa go tebinga yendora to riore ndisuko na nomo obenere ekiagera tare mo tonne lakini bono bring him egera might be my people. So God desires that kiro yomo anyale ko bagaguto bagutoleka, and this is what it means by passion and compassion. Onsin kianda ikumine karanda tota nyarwetera gase egetasini kiao television yao namba yamo asumuno bweke gusi ekoralia ime na isko ya gusi Africa na isko ya Africa ase imambebne iga mwensi bramanda togoto bwati na togo sangamo na we don't teach, we discuss. Pero monto blegwet na tanga aye na kikuigwete lesson ye bona ya ko kwatoreri bagasi kageteria tambasi notice ama bere isano nemo inye isano na bere isato isano nemo isano na bere egere otorikere. Thank you Humphrey Zorabi wanda na ncha enjoying with my young one, a beautiful bouncing baby girl Shania Kemonto kwa une pia ya Stivarika ontenga go mangana biari biya kabisega. Thank you and thanking engineer go kumoro kashana singing chio muziki kwangu byuko Oshana. Thank you my brother, that is nice. Eka to Instagram that kurugabo Commissioner Lucy, thank you because you're enjoying the lesson. Pastor Judith Mogeni Abon Egon tayo ko morka Paul Judy Paul, yes, want to jack morka no mari Judy Paul singing to you are so tolerant korwa. Thank you because your work is good man and semelia mweruga tanda tatwensi ekaro to watebinga igotorega iga bane na ekaro lega bwensemei tuli batano wote tunashukuru kwa sababu ya hayo yote. 0726447367 omorisi murumbwa bona mangana ya gwako egatema ko na umati na orokwane amangana tukura yo moerio na goteria nga ditwa kwa makando da kitambo dioro cha ampi kitoge ndenere. Yes, aro morisia just as you go kubeka kanisa ya getono na watu semu ikire bone gaiga ale geto ema etegyo getono that is what getono getono Marisia bando wari si pisio omori no ari nainte. yes Como ana de divaga introduce na ndende akwane point ya yeko akagana akamo nabuga ndole na kaiga. Sometimes kido kiara ede twaga tebirenga feel at home. Lakini ekabanga abande kerto kuba feel at home yeko bayinyuria amangana amakongwarenka. Please say it again. Feel at home. Nkaga iganchara twareire. Nkaga iganchara twareire. Na munyogatibu. Nyumba igotwa munyoki gutula ibero sana ime omanya bateye mundu nga feel at home. Abudini ko. Baraba ngana iko baraba be. Nkina bara ko bekira mangana yo.
eto tukwigiria nga obwantere gwetana obwantere bw'omubiri mukungu nga balia turasikiya amate ntumaite obwantere bwa taata na baba nana bwokuba very comforting bokoremye kurinde abandi mbali barasikiya amate bunekyo ekero kuba tenga Nyasaye n'obwantere buna taata buna baba butakosana ekiagera kaburuki usimbolororo naki okugana kwa Nyasaye gukore ngarinde ekero akoire eamati akoire abana yagere ti abana baria begokeri obwanchani egere bamorore ere Nyasaye kurwa sore ayeise usengina kwenda segencho omwanya bata segencho yebibe many of us have failed woruki obwanchani obo na tutora akore eriyo abana baito bararo obwanchani obwa Nyasaye Nyasaye uliwiri sebi this sebi is not endamwamu this endamwamu is negative. Maybe I may not put it well. Umulisio na bekere uyani kiyako ya Nyasaye ali Nyasaye uyiri sebi mulisia ekagamba nganayo Yomono Moralia na wami ntabatega liando jasimole ero mulisio go just touch Rio just atigara mo walise korwe saka tusize katike korokugetono na watu wamanya so engane yegauna mulisia murumbu aba yabeka Nyasaye tuguri semi yerenga Nyasaye yule atike sungo wetenga jela sikor Mungu mwenye wivu Swahili ekarukuli ngane ye wivu wazajela sisi ni mweyi tokogora iminiti ndamuamu lakini Nyasaye weda muamu akaruko mwegera asama recourse free Nyasaye bwobwanda ndiraki inkieko rako ko Nyasaye weda muamu in this context ibono iwo siritemi igerenga obotora kumuntu for example mtu ametakuwa kuwa mbaya na Mungu wetu hataki mtu awe mbaya na sasa kitu mundabu umuya lakini kwa nini mndaro tujade ziko okole vitu vile vipi Nyasaye madari Nyasaye Mungu anatoka kutoka kwao ingwate kitabu ndio natanga tabia za Mungu hiyo tena tabia za Mungu si kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu bali ni Mungu mwenye upendo kivipi ekerokuwa cholewa kwa hivi ako kwa hivi lakini imeyaje anasikitika hata ndini ngobi na wacho roko tera kurugu sire mubega no gabono ekerokuwa cholewa tera kumira na nama be kakwa ya umeire naye kuwachora Nyasaye nabo teli bakochora tera kurukuja lakini kuwachora otende okolibaga and that's why ekerokoligira akotemana nakia nyanje ndeze akamuru mwana we momoyo mtu ayenge bayeka yako tomaje na abetole maka aside speak nduli baya lakini siria mawe aliyanya Nyasaye wezera spirit Yesu uyuse tebona kabumuntu akairali bageri lyeto siri nayo akero monza kwanda kwanga mebibe obali ruburonge lakini Nyasaye mpaka lilo monza botira I think here na bora manenga ngakibera se ukata na ki Nyasaye daliko okeruko kwa bumu ya bibi igorote Nyasaye ko Nyasaye kwenda hapo onyo dana daliko okeruko bumu ya bibi so Nyasaye kwere tare nebi dabu binge usamalikae ochaka ko mwanzo mpaka ufunuo ile kwa kuna Nyasaye bubwanjani hata Nyasaye kwenda hapo lakini ebote tete lile tete liko chaime ekeruko achorira kwa kuve uasira kuna bono Yesu dada balo komendo babere ate Yuda ate ale moyo mamo na mbete Yuda ya Yuda sidero mugote iki bono mine tiwatela uno ode Yesu ajene Yuda tumaka delele dawa no yindi Yesu sauti kwa kwa nyoro wengete tayari wakiriste atungo hayo nje ngo amekula igana sikitika ayo mwana mubuzi na boyare ngoto roko nare mbona alikuwa niamba yako zote sawa hizo Lumuya na ende no huwa tani ubonge hata ndio sababu akasema katika kumbukumbu kwamba ina huo mwibulia kusumu mnokokoki mwana wae ali huo mwana lakini asenta ile 49:15 ile na bakweba lakini Nyasaye na bakweba kuna kiabanya mungwa kweba onungwa na kurugo makungu hapa nyarabana batu kutachijo abandi bati kapara abandi bangenda igoro se kwebiro mwana wetareba umwebiri so in this context
Nyasaye utiko muya nani Nyasaye rugo ba tiki ubunge okotora no gweito dona teki ndapa kotora doro kuya ndiko na ogo doro wakana kare. Thank you. Arungo. Amen. Omodisio ni tawede. Na guy, he has fallen you. He has fallen me. Yes. Kiburi koera. Nigo butara n'umuntu nabako muri cyangwa baka Juda cyekero amuru atimika yesabu kubaki nanda bagwati wakorera I was there to die for you. Wono ira yeme Kongo ya ase Biblia kindly somera Isaiah 46:4. Ira ya Nyasaye na tuanze bakanaona na sobo otuwesto sometimes una mutwa ikaba teba I like the verse. Omubuli oyo olenda abana kianda obasombe bakunye kirenge tobanya ole merimo lakini basi yugo kurendo omubuli oyo omo Nyasaye nabateba Isaiah 46 number 4 bateba na Eki omya ndito polisi ya kwa gatano leo. Nincho ndara monaimwe nonyango kengo kiyo botuno. Ekermurare mwalo tekegima ngechimbuti charabirase. Nimbo kubabugolia nincho na batongete nimbarende nimbabugolie na kubatori. Amen. A beautiful assurance. Yeah, very beautiful assurance. So by the way, I want to talk really of my late mother, you know her very well, you know her very well. She was a real mother. Wancho kodene baba Josephine yete gadia Josephine inamukata kina murungu akishada akoranda ngiri akora chuko bwana akone naye nkudije uwantani bore na tukako kora omanena akakonya samba kimeto na bayibori toro ke the real mother's love, the real father's love. Utia sabana baito utia sese Nyasaye gaga diti muru kiwa tsaye utia sese tumusaba ngota sogotoreka wango yata ngo cha tobendeka. Amen. Kero kwa ngane mo eli ndo chisimi chakire uchaga iga tayet ko yugo amasago kwa nakurwa akia gateba. Hello. Hello. Yes. Hello. Asenali na tabite ngi changi kidogo changia koranche yes so mo ya wadi kicherasi Utsiyete na mesa senali kwa kuri koruwa sirale sirale mate ya so mupaka yes abuga yoro sinye ani gonde asako kusirale mupaka kanisa yawe riri ya mate kanisa yame njene muntu tumatiri lakini nyanje tukoliye ichese mchaine kama motanga kwa thank you koranche Bona siri ngani riya maigi riya resomu ya wagoni izigoda mcherasi maana ya hii riya sana tusikie tokunya kwenye ila saa 5 yes Umbe nitumia saye Oba nene guaye Utageti asanga na mwntone Obu jabo guaye Uje anyone nse takoe Nere guye kuguwa Tabari nobu akoe Ihoba nini ya mana mono Indigensi Otaye gune Indigensi Nere koe Tukwene ya tuwa no Ucha kego sasi Muntu ndiko seko mwogo nene Une da yana gwe Nyasaye Oba nini gwe Nyasaye Na gwe gwe amana mono
atategetia sana nende bwenzi ekobera na tongi sana iguru Yaman. thank you That's clear, precise. abekire ya ngamaene Nyasaye tategetia sanga nundi yani enda kwa nene nyasawa Abana bwa. nene bwa tategetia nanu ko ko ta musacho nanu mwana ari binere era tigete ina gagu nero tigete shono ele sumira ebona wa ko tabana imekero omuntu ligetie konyaruya omuntu ruche imeyaye umanyire ngabona tali mwikirano ekero mwete mukato miento mai Polisi mentombo mai. Tolong motong dari di Korea, mengenai itu juga mana yang punya kata betul kata itu visi kalau orang tanya lebih komai. Nama ini dengan apa itu visi. Mengenai dalam mulai. Ia tapi orang tu itu tapi bukan dia ingin ringo, bukan dia orang mulai. Iga buca se Kristo. Kira cira sarna kumari kan Kristo sebagai ba. Ina dari mana? Ina ko na ko buli bintebi. Njete wa ko buli bintebi, wi ko wanja ni wanya sai no na mabebe. Obu yabu ai wons. To nya ko buli ne ba to ra onjoka omugwenere. Kira ona ko ba ko buli. We wa na ko no ne ka mo ndata ko ba ba sibi ta. Ya ko manya ko ya buli. So obu ya ta ro wer. Etari ko rusko ngire ngundo. Muro bana hata imela tu diki. Baka imela ana magundali kala tasibiri. Lakini ikakera ikona into katora ikena. Na gotera mtu toka nya randu tweak. Na kiza kwa nya injua sende bonsi abo mwa sire na injili mbato mokia. Emezile ito to hasari. Na kiza to angeli. Ema tayari hili tanga ni aja mokianda. Ina katara oki bibi itu. Nyasaye no mwige nua na tuabere na watachena kwa sota urunga waito was. So our God is waiting. Ila kita to litanga tonjoki. Tu usia sebe to le nabyo. Into mayet. To kalima. Mwaga madara se litanga tonjoki. Tu usia sebe to le nabyo. Into mayet. To kalima. Mwaga madara se litanga tonjoki. Tu usia sebe to le nabyo. Into mayet. So waikatoro kivi to litanga ni. Eli as a Kristo. Eli individuo. Eli to mwaga kubulia. To na go transmit transfer owanchani ogura senya sae oje usimunya bantonde inde tunyara kubonera asenchegane. Actually Paulo garenge initially garenge Saul, isn't it? Kera ikabona onjoka akaba Paul. This is the prayer. And the pastor nyara kaba go to about 1 Thessalonians isato kifungo kya ye 12 na 13. Eto go saba wichinga kyejiga obuganjani weito bunyara kaba bogo kina. At least tunyara kaba to kokro egara tunyara kaba to wiker itangani isato kifungo kiaye ye 12 na 13 okuno go saba korora and that's what tunyara kaba go sabira the audience was bari baturigere dia chika kiechiga inga ore nyasaka mukwa chinsemo cha Western Kenya. Okay. Aba Thessaloniki itangani isato ikominebere isato Amarene abakore momente ke narukina so wanchana inwa senwe na so wancha bantu bonsi bure intwe tobanchete inwe asego anyare ko ngira chinkoro chenno chiwe chitari na pamocha na obo chenno aso bosi wanya sae tato ito ekero kiogocha kumonene oito Yesu Kristo amana bachani ba wons. Amen. Koko sabo kuna bana ngo sabanga kunyara ko bago crown this lesson kunyara ko bago yitara birana sinjere ka bire so that buna Daudi yataba tunyara ko to tongere jinkora chinya eka tu ala tongere jinkora chinya chinkore injiri ya wanja lakini chinya jibe jo wanja chibe jo kora garani aba mintama bebe asinjere ka bire yo na tuansia so bo amon tunyara ko bato to go seseniwa. May God bless you. Amen. Yamano mwensi anonsia simulende bana singe nchoga chora gatemba ko ba egetasene kyao ase amangana buna aiga rima serinde to gusanga goito okobera ko no kwingenje mono asitore ando spima to wanja go kwibera kurgazi na balisia to polisi chingondi chio monene wanda tukateba na kirumonta soko ganda gusasima kuri yara ko rende bari banda to kobera yari matakina kobira umu admin Hema Hospital Bosongo Hospital Nyanchwa Adventist Hospital nenya gitari chonspi chirimo begetega
na baigo same electricals nsa na mobegete mwensi makwenda kenga you are getting these blessings bantu wali moli chinse chia Michael Chonsi tunashukuru sana mama Deaconess mama Lidi Yes. Esther Osoro dear mama because you are there we love you tuwanchite na geka tawata mwensi na baibuli baitu mwensi asemole we love you so much baibuli ba stano baibuli ba Mikael baibuli mo pastor tino baibuli bo kumulisia na inte na baibuli bao na no kwata bakurugabu we love you mwensi na bono wantenga kwaneli umungi na baba kuruchinsa mochiche itare montei ninga ni mwanjete ya mangana kurukuru chinsa cha Michael tete mungina puasaso that mangana ina maya we will be doing this as ikagetaria tambe ba nambara bago chakokori ntuli kurukwa missions reading antaganda na barabo bana balenkaga anane chi ababakoreta form 4 balenkaga what we think ekarwa chakogenda kuruga that is what we'll be having today o yukunyara wikaganga ewiki mfano tubwa sama yabasaba ekaro abana bakuruga balisia no mulisia murumbwa ekara abana bakonyora bali na intugaiga konyora umwana kubiki yange ntambe biya agwesi biya kugenda atukoma kego kwenda konyora nyarko yabigete yanga Can finish it. Then tuma dige mtana ko nanya no angiri cross go yarabi yamna go chaga ko bana tando initial ko yobete yange tando ne barimo rero abantu bari biye basoma ndana bari barimo pole singenche ne kana na kwana tibono magosa no kwana kan tinko ba tabagaru that is what we'll be talking today karabatarachi kugenda what happens kayimbra ego chago tutwera na yatutwera mambi inja twera wewe ngaki amaina no zakin go kora basi ngo sana inginje go sotara nzuri lintora kali kora ngana so kanzo imetintu Mungu tuwe kabusengacha I went to Nairobi sometime for 6 months. I did not see Embra Tinyerochi limo amataka jado once Tinyerochi tukana jata kusi Embure gato tin kurutombe ko tsetingi neti kendias na literally it was such a blessing. Na ngoma na tambe go jika. Na tambe 4 kilometers. Na tuwe tu kabul inkigerego. Indulence na bada. No tinkoera. It was such a blessing. So then sato sisi when asemore fana date ngo chari ko lesson ya tubata chi lesson ba bebere asama mpro na te taba ngwa kachisimiraro but they did not call that ikonkora gallery asama yana mo pastor ngana ya mo ogo saba ko molisho no to ko nga tiga obwanjali banyasai itumuye okrauninga 20 nyasai atokonye go to chinkoro chinya atokonye go to rusele una kata sese kenga nimba rusele chinkoro chamagena mboki chinkoro chinyama anga kechira go sa chinde chigwe nabo nalo saba ngatiga nyasai to obuya oyo to enda to koira aya ndego to kinya na otsini wotambe na ekero na ende to mane jumende ende to enda ko ono rinde aso kwa ilikwana igo nabonda gete ko ate bali tangani igo ngale ngurwa ero onko be kanise ko ngali orei esabat skuru ya nyabimwa chiramo na nyabimwa nyene igo my senior pastor Gilbert Onyango na ukwanire nere mudisis pastor oro na ende station director Oriana nero ndike kantena ngirucho so no ko barero ase sabate na nabarigo tinkwe bagwa kera bande mbiyamona ko bakwanya balia asenare ngibu metengero mulisio no korkunga mulisio laje utundo getugi mulisio no muya no mumina jen anima tena hande no ngamba tengerete mulisio fazarita na bakwa ni mwensi asenchele nonge mumina metrin no mwaka musa na imena bakwari kusugire mano Kenya sabo sini alia mesingi alinya sawe kire ase kanisa elia tiganya sabo sina kubakorera elinde ekanisa tenne horonge egende okore mirimo yae na boigo ninde nekenenga no nyandero kwa elia basae na tigetalia lero ko ende ko te bana ya betondo na ndeboli thank you biyamono na ingina wanda ta biyamono asinge je lesson tigatanda gutwara ubwanjani boiga buna nyasa tukikire agera bwendera ko nyara ko ba bogokina twara ko bingo nyaranga last week una mwale ngari amanga model
igo tugalenga bagaka ensema ya Carry Peace na bangina bagatigara Millennium. It was such a wonderful Sabbath. We are ya family life. Ngo tunyolinga you can be at 50 years lakini you still a boy utakina lakini nende fatike gusi gatangana ki na ege gusi gatangana ki enyomba yobasa agiboro esaiga good mondonya mugunga yogari bado nero gekoro kumwanya rebe after montanyo mira so no ba 60 na baki bada no mosa no agaje ni literally you can be married but you are still a boy akina so ko Kristo so in other words let us grow spiritually ngara tanyara kwa to kumugwana na manena. It was such a wonderful Sabbath na watu asisenetiwe ya inge family life Sabbath. I think we enjoyed kama crowned the following day with young couples about between 0 and sani mbaya niwa asevi nyorogo pray for them nyasanya rakwa comfort for the bereaved families molisia korwa ngakikomoke kuruge isit Nyamataro mwana na sirete we pray for that family. I think on Tuesday next week we got Nyasai Kabos about between 0 and Wojase district ya Millennium, Wojase district ya Nyamasebe. I think Pastor Mayawa is like he got a transfer. Manya Pastor Toto. Yes. Kind of we went to the com. We wish Kero Moel as a jinga kijiga. Kurudani lombui na roko enda uwachanya njobona. Okay. Ndio roko chanya. Kuru gako. Ombui gale birongo. Ala tarugu. So no akuruache nyanjwa. Na nyanjo toto uchire gako. Asa choki alitaete. Pastor alitaete agatumuka amiramo. Okay. Meanwhile, as we do that, Teragandega, Jeff Tyrone, Kubakwaniari, and then Umusurbiga Susukuru, Nairobi City Sam's Club, Nikondani, Karatoko Ros Michimu, Bankwani, Yonkurichin Samachamaiko, Irene Kura Lebanon, Biakravatera, Nyaichiro Kefa, that is my other brother, and then Nyaichirone Modikonas. Lydia. Idi bwana ngotangalia sabaka. Na kimumetinga kamera kucha. Ngena ambaye sabaka abo abiyele ngamba na kana kurwa. But meanwhile, I want to take this opportunity matarachi ukora ili umuntu mungina naro chiteka iganyina asirete. I think I was moved. Itangase nko mutangasira ande as TV mnandika. Itangase manta wakana, but I'm doing this because mungino yo she came here yesterday tera na mkate. Nina gasirete. Nina asirete abikire mocha. But she came here acha kumotera roman katebanga abantu nyasaye na abate spirit ya. Oyangwete. Yes, she has followed you. I left my dad in Mochel and I went on a Sabbath worship in the church. Wow. Yes. Amen. Wakawakandoke walimukanga muyiga saliti. In Mochel. On the Sabbath, nothing at the very iska again got a konyene. It is greater. I went to church. Bueno, asingenche you. Bueno, ya wante kuruga happy Sabbath. Mko channel gani? Igotore niko South Sudan watumeka Zuku. Otere Zuku channel number 38. You will get us there. We are at South Sudan. Mwako kuru Munyoro. Molisia Munyoro. Molisia Munyoro. Master guide. A master guide. The oldest I know. The oldest Sabbath keeper I know. Na Gitorago. Okay. You go to Torigabo, to discuss your Kurwa. Mo Minakuru Nasara was Yogi, Tokurwa, Arinya Isamang, Kinyorukia, Lia Nyamwanda. Nigaro Mongino, Yagosira, Tabere, Nina John, Yagosira John, Gichana, Yogo, Nyakiraru, Elizabeth, Agnes, Helen, Melen, Ondie Kigi Semba, Moegi, Yagosira Mokwa, George Ezron, na bande abang no mwabo, Yagosira Ogoro, Yagosira Mobili Mwabo, Yagosira Yabansia, Yagosira Kemonto, kwambuka mukamumuro mwabo Yagosira Kebura, Nyamisana Tabita, Nina Koro Jared, Nyangeso, Alvanas,
Ondieki Maturu George John Obiero ndabanda banki mbere bya ena ndrete arenyesa village Morako sub location Sengera anere uyo nera sibinto biri bono mungu nere akora enda kera nyoro munyoro. She died at 115 years. Oh, yesterday. Munyoro died yesterday at 108 years. So imyaki ya banta Munyoro is one pathfinder authority aning engineer anga tera ngobe kanda ko tera kwa danda ara ko Nakitorago kena tata, nakitorago kena baba, nakitorago ndoya tae, nakitorago kena, kuba bekrande clip yetu kuba bekrande clip yetu what is funny? One of the greatest lecturers at Baraton University, Munyitali Tokurunga, Dr. Hulda Amenya. Final passed on. Hulda passed on. Yeah. No, Ranger Market, Munanja and Somi, last year and Somi. Grade 9 or 10 communication skills in English. So Nero it's a big loss in as the Baraton fraternity as was here Dr. Hulda. Kertoko yamba mulisikanya ranga tuwa chiri uchiabu tatogenda uchimoinoga. I want to ask you this. That kwa te igoriyo story ya Munyoro. Yes. Umutinyo yole ngebocha. In fact, natume ntana bantu ba itumbe station kanseria sakorwa chikabi kutubita ngibiko nyaguta. Yes, I found someone agante mkate. It's high time oche asikanise ite chakirete gusiga kama te mutinyo yogocha ngocha ante kwanza mondante betinga ochikora Munyoro mwa the eldest kama te ngocha ande bono tinde banga tinde gios lakini mimi tinga ochikora ndande nyaguta ndaligi no mu pasta mwarigani matenge sabat iga na kitugo choro akini mutinyo gocho kabe gozi nikama tara 23 tukakale osinkai and then koganda kwanda kinyi chisira koganda so nyora so mutinyo yogocha abane dio markara bana bagocha libareka tukora ni sabato nyaguta before I could do that tara 22 no ordination iga tara 22 yes pastors amongst them Pastor Francis Ngobaro Din. Wow. And no misia gurocha. Virgobis. Okay. So ekero asibinde bigo korekana ekero nkubanga Munyoro has gone. Nere historia narenge kogenda chiko ngere historia yar. Aye. Kubangore night kugotocha kogenda. I tell you. Kogenda it could direct. Nasa tikata sentence kwa niaba ya Mauricia Murumbwa na Abonsiga nasa tikata sentence when spear Maruarete we have a healing God. Amen. Who heals and shows compassion. Aye bidangere bindirugate binge biribos. Don't even think about your daughter, about your son. But while nobody na nyora ngeme chande ya bana ngo basumbwere. Oh naki jofreone ufure no ga gitanya kora no nye muntu miye ga kori guchiga talia jofre Jenimwa nakibono nyaga bone nakibono mukiro na baiga everyone's in the fullness of time I the Lord will make it happen. Isaiah 60:22. Yes. Yoko igura mangana na gocha sasa ni komwensi kasimoko yanda na basabiri bisibya nyasa. Amen. Ani tumbite isa ine gaiga ikonto rwete garanta. Ikonto karo kito mogota ne physical food. Table stand. Good. Thank you. Pastor Tuzaveri. Wachanu omwancho tatu tunyasaye miamona singin chuye wao. Watu nchiri nyasaye kobana intose jumengima na inu watu mene ima asesa watu ya nchini. Wabea mwana intwe ekero tuwaligiriye eleson ya mkurua samarika ama chenu
tato ituoto kwa nira senche abene na oto sabana ngina motagarari no mulgeria oyo tengere na kuwa election ye na oto sabana yenda gutokero to buye 20 ine to kubongere ekya na ntwe azuno mwanya bantu chi motions chait na bachira abachino na oto abantu toru monjena marebe no gere tuwasabiri na wetra subye bao tato to ko to isibya imasi sabatenya sai keramo kerao soka singincho yoga so asukusa sima na sai to tuwasabiri na keramo ndo sia sarabe uyo te botunya na keramo isiona iba manaintwe na baigo ne station ye to gatambe to yeke asure ekaba tiar monne e anda ko anda silit ko yima na botu manyirengo monne tiga ibe karebe mekya ye station ko kolme no ao na kolinga na yao asinjiri wanete yemo ne kyara ora monne tiga kalit ko yere tuwasabiri asitira kristo ora motori itu Amen. Thank you. Kwa swanda ya say your request ma command mparacho kwa missions reading na kwanda. Atia matera alia to kwariganiri asoga telit kuli war magoroba no gotara kwa Celestial Family Choir. Otabanga kendeng keyo. Kendeng keyo by the way. Ababa bisana babera go chikaiga masi karo. Te advantage ngatengera watero ku live na banyene. Kegima. No na ngera TV na ba moisonde. Alia keumbu. No na Celestial na wala no tangaza bisa moja chama baba na ogora wasoki njiona gitu kwa kora live ono nje ayengwa gitu ko bero nje no mwana kwa nje mwana kwa ai ito ya kera pinto sita mada ilo manyete de mada ilo tu brother Robert Mumanyi pole na sete na Robert na ona ntina iko but no ndo na bachane na Robert Troken but I think we will plan for that asengenjo ya kiarabu na koroko ntugiwa targo kwa Joshua yes tumako bwiwa tar kwa Nazarene na materando na kwa ber kwa tuskano ne deka kwa Gatemba Television je moriana bwege pindi kega kwa kata na kwa mubaninch this is where we do it Abigail tubikira watera kende kwa Celestial Family Choir.